y a des photos normales à prendre. Non, papa. C'est bien cool. Il manque un peu de musique. Alors, le parc de la rivière bleue, avec Carna et Pascal et leurs enfants. Il manque un peu de soleil, mais bon, c'est pas grave, c'est quand même chaud. C'est l'essentiel. Mais il n'y a pas de soleil. Il fait Roméo et Belle en ce moment. Oh, je croise un 4x4. On a pris ça. Pourquoi, regarde? Oui. Pourquoi on part en Afrique là? Hé, mais c'est Pascal. Oh. Attends, mais montre-toi Pascal. Ah, voilà. Super. Pascal, il prend une photo. Au hasard là. Papa, il est coquin. Ton papa, il est coquin, pourquoi? Ouais. Raconte. Il aime pas quand il prend des photos. Il aime pas quoi? Quand il prend des photos. Ah, d'accord. Quand il prend des photos, c'est quelqu'un. Pourquoi, dis donc? C'est normal qu'on te donne pas 8 ans quand tu parles comme ça. On t'en donne à peine 4? Non. 3 ans. 3 ans. À peine 3 ans. Ah non. Ah oui, à peine 1 an. Oh,